Баудаҡ, муйынсаҡ, беләҙек тағырға һәр ҡыҙ ярата, ләкин уларҙы һатып алырға ғына түгел, ә үҙ ҡулдарың менән эшләргә була. Һәм бөгөн ошо һөнәрҙә миңә Урали апай ярҙам итәсәк. Урали апай, сәләм, нимәнән башлайбыҙ? Сәләм. Беҙ бөгөн матур ғына бисерҙән биҙәүес эшләйәсәкбеҙ. Беҙгә бының өсөн аҡ бисер, ҙурыраҡ һары төҫтәге һәм йәшел кәрәк буласаҡ. Иң тәүҙә беҙгә лесканы үҙебеҙгә кәрәк оҙонлоҡта алырға кәрәк буласаҡ. Шулай. Һәм беҙгә шунан 2 тапҡырға оҙонораҡ алырға кәрәк була. Урали апай, ә бына һин ошо шөғөлгә нисек өйрәндең? Минең әсәйем төрлө ҡул эштәре менән булыша, һәм мин унан өйрәндем. Бик ҡыҙыҡ. Эйе, иң тәүҙә ысҡынып сыҡмаһын өсөн ныҡ итеп беркетергә кәрәк. Һуңынан беҙ уны шырпы менән өтөп ҡуясаҡбыҙ. Сәскәне һәр төрлө төҫтә эшләргә була, үҙегеҙгә оҡшаған. Беҙ аҡ итеп эшләрбеҙ. Тәүҙә 4 аҡ бисер йыябыҙ. Шунан уртаһына һары берәү. Шунан ошолай әйләндереп, беренсе бисергә кире кейҙерәм. Һәм араһына йәшел бисерҙе йыясаҡбыҙ. Күпме оҙонлоҡ кәрәк, шундай беҙ 8 бисер алырбыҙ. Фатима, хәҙер һин эшләп ҡара. Так, иң башта 4 бисер тағабыҙ, кейҙерәбеҙ. Эйе, иҫеңдә ҡалдырғанһың. Так, хәҙер беренсе бисерға, эйеме? Бына. Ошолай эс яҡтан. Эс яҡтан? Эйе, ошолай үҙеңә тотто. Килеп сыҡмай шикелле. Ярҙам ит әле, Урали апай. Ошо яҡтан. Һәм ҡайһы яҡтан? Ошо яҡтан, ошо яҡтан. Бына һары уртала ҡалырға тейеш. Ошолай, эйеме? Эйе. Бына беҙҙә ошолай килеп саҡты. Сәскәне 6 йәки 8 тажға эшләгегеҙ килһә, баяҡтан да өсәү, теге яҡтан да өсәү инергә кәрәк була. Ниндәй һеҙгә уңай, шулай оҙонлоҡта эшләгеҙ. Бына беҙҙә ошондай матур ғына биҙәүестәр килеп сыҡты. Урали апай, һиңә оҫталыҡ дәресе өсөн ҙур рәхмәт. Һеҙгә рәхмәт саҡырғанығыҙ өсөн. Эшләгеҙ, ауыр түгел. Дуҫтар, мин бөгөн яңы һөнәргә өйрәндем. Минең хәҙер биҙәүестәрем ныҡ күп буласаҡ. Фатима Сынбулатова, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.